Дами и господа, този поздрав е специјално направен од таткото за неговите синове Илијан, Вихар, Божи и Славчо. За четирите братја, за најмошната фамилија Христеви, те са постигнали всичко в село Салаписа. Сами са се издигнали с труд и с чест. О, братја легенди, силни и уважавани, навсякаде кадето минат, оставят следа. Със сърце, с душа и с братска сила, те са гордостта на Салаписа. Одат о Петјус Пенел, Каина и Конте Перавел, лен вон си лески душа, лески сила, вон си Дудо Думесте, Оштар Пралака Пабарен и Салаписа, о легендија. Дами и господа, този поздрав е специјално направен од таткото за неговите синове Илијан, Вихар, Божи и Славчо. За четирите братја, за најмошната фамилија Христеви, те са постигнали всичко в село Салаписа. Сами са се издигнали с труд и с чест. О, братја легенди, силни и уважавани, навсякаде кадето минат, оставят следа. Със сърце, с душа и с братска сила, те са гордостта на Салаписа. Одат о Петјус Пенел, Каина и Конте Перавел, лен вон си лески душа, лески сила, вон си Дудо Думесте, Оштар Пралака Пабарен и Салаписа, о легендија. Дами и господа, този поздрав е специјално направен од таткото за неговите синове Илијан, Вихар, Божи и Славчо. За четирите братја, за најмошната фамилија Христеви, те са постигнали всичко в село Салаписа. Сами са се издигнали с труд и с чест.